Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар президентӕй Тбилисы дыууӕ бинонтӕн ног азмӕ бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Сыххӕст уыдысты сӕ бӕллицтӕ. Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд ногазон акци. Цинӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ногазон арфӕтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕцӕг бӕрӕгбон балӕвар кодта сагъӕсджын сабитӕн. Сӕ бӕллиц Дменисаг дыууӕ бинонтӕ рагӕй тыхстысты, цӕрынӕн сын ӕмбӕлон уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ныр уыдон ног азыл райзӕрдийӕ ӕмбӕлдзысты ног хӕрзарӕзт цӕрӕнуӕтты ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта куыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг, афтӕ нӕ уацхӕссӕг Джиуты Оксана дӕр. Ног 2002 азыл ногарӕзт хӕдзӕрттӕ сӕмбӕлдзысты Дменисы хъӕуы цӕрджытӕй дыууӕ бинонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли сын абон радта ног цӕрӕнуӕтты дӕгъӕлтӕ. Президент сын ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдонӕй сӕ иу у не мбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын. Ӕртӕ ӕнахъом сабийы кӕмӕн ис, уыцы ӕвзонг бинонтӕ ныры онг цардысты мӕнӕ ацы ӕрдӕгпырх хӕдзары. Ныр сын ис ногарӕзт сӕрмагонд хӕдзар. Ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ ма лӕвӕрд ӕрцыдысты Дзанайты Амираны бинонтӕн дӕр 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы сӕ хӕдзары раз ӕрхауд рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕстыхайӕн йӕ къултӕ афастысты. Уӕдӕй нырмӕ бинонтӕ цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары. Спасибо мӕнӕн нӕ президентӕн, нӕ хицауадӕн, хӕрхадонӕн кӕй сарӕзтой мӕ сӕ бузныг стӕм, тынг райгонд сӕ стӕм. Тынг, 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 тынг ӕвзӕр. Тола Росмозӕй фӕстӕмӕ пост кодтам. Мӕ мӕн Анатолий Ильич сарӕзта, баныфсӕвӕрдта, мӕнӕ аразгӕ дӕр скодтам, йӕ цӕрон бирӕ. Бибиловкос президенти уӕдӕм босыдтӕн, курдиатӕм ныффыстон. Мӕ 18 годы босыдтӕн. Мама загъта, что уже мӕ бон ничуал у. 19 годы дам дохожу на 100% один арест. Ма, дай Бог, хуыцауӕй стыр бузныг, что Куыд рухс уа ног хӕдзары? Тынг хорз, тынг хорз райгондӕй баззадтӕн Анатолий Ильичӕн. Сасыстут бинонтӕ? Хсӕзӕй ссарӕм. Хсӕзӕй ссарӕм. Ма уын фаг уӕрӕх? Фаг уал у, мӕ сорсӕ мӕ формимӕ хӕссы. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз районы арӕзт ӕрцыд цалдӕр хӕдзары. Мӕнӕ нӕ президентӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хъусдард тынг хъусдард дӕтты, тынг хъусдард ис районмӕ. Ноджыдӕр дарддӕр ӕхцӕд, ног азыл хорздзинӕдтӕ рхӕссӕд. Мӕ аразы. Вейн адӕмы бӕргӕ фӕнды иу бон рарызт ӕрцӕуй, фӕлӕ цӕуы, цӕуы мӕ царазынц инназ дӕр и программӕйы ноджы ма раздзысты. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы уыд Ленингоры поселочы. Ам цӕрджытӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатоли ногазон арфӕтӕ загъта ирвӕзынгӕнджытӕн, федта сын сӕ куысты уавӕртӕ ӕмӕ техникон ифтонгад. Уый фӕстӕ президент фӕуазӕг Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзармӕ ӕмӕ сын бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ балцы фӕлгӕтты фембӕлд поселочы цӕрджытимӕ ӕмӕ сын базонгӕ сӕ цардуагон проблемӕтимӕ. Закрытие дороги здесь – это действие правительства Грузии. Меня обвинять в том, что я закрыл дорогу, я думаю, это неправильно. Почему? Потому что такие же, как люди, вот как здесь сидят, живут в Знаурском районе тоже. Они такие же люди. У них такие же родственники в Грузии, в России, там, в Америке. Они имеют такие же права, как все здесь сидящие. Вы ко мне обращаетесь. Ну, обратитесь к правительству Грузии тоже, к президенту Грузии обратитесь и выскажите свое недовольство закрытием дороги из-за того, что они выставили незаконно пост на территории Республики Южная Осетия. Если мы считаем, что мы один народ, то должны вместе бороться, вместе говорить. А тут получается, что ценности в Ленигорском районе только то, что дорога закрыта, а то, что наши с вами сограждане сегодня живут Под дулами автоматов под этим постом. Это нас с вами что, не интересует? Нам все равно? Я думаю, что нет. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Провокаци ирон адӕмы ныхмӕ, афтӕ зӕгъӕн ис чиныг «Ирон адӕм ӕртыккӕгӕм рейхы службӕйы» Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты фашисттимӕ ирон адӕмы массон ӕмкуысткӕнынады факттӕ. Уый фӕдыл уынаффӕ цыд абон парламенты сессийы. Депутаттӕ ма ӕркастысты ӕндӕр актуалон фарстытӕм дӕр, сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ ӕрмӕг. Сессийы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны парламент раразмӕ кодта сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Советмӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ чиныг «Ирон адӕм ӕртыккӕгӕм рейхы службӕйы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты фашисттимӕ ирон адӕмы массон ӕмкуысткӕнынады факттӕ ныммыхуыр кӕныны фӕдыл». Чиныг мыхуыры рацыд 2011 азы. Йӕ тираж у 10 000 экземпляры. Чиныджы мидис у мӕнг информаци, зӕгъгӕ, ирон адӕм массон ӕгъдауӕй ӕмкуыст кодтой нацисттимӕ, лыгъдысты хӕсты быдырӕй ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты гадзрахатӕй цыдысты райгуырӕн бӕстӕйыл. Чиныджы автор у Лорс Дарьяльский, зӕгъгӕ, ахӕм фӕсномыгимӕ. Парламенты сессийы ацы фарст раразмӕ кодта национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дяконты Амиран. Уый ацы чиныджы рахуыдта куыд провокаци ирон адӕмы ныхмӕ. Уый фӕстиуӕгӕн парламенты депутаттӕ сидынц Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ, цӕмӕй ист ӕрцӕуой мадзӕлттӕ парламентон хъусдарды фӕдыл ацы чиныджы мидис законадӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый бабӕлвырд кӕныны нысанӕн. Депутаттӕ ма ӕркастысты республикӕйы генералон прокуроры бавдыстмӕ парламенты депутат Медойты Джамболатӕн йӕ депутаты бартӕ байсын ӕмӕ йӕ ныхмӕ уголовон хъуыддаг бакӕныны фӕдыл закондзинад законад ӕмӕ бынӕттон разамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, прокуратурӕ Медойты Джамболаты аххосджын кӕны 316 статьямӕ гӕсгӕ, ома тынг тӕссаг фыдгӕнӕджы бааууон кӕныны тыххӕй. Генералон прокуратурӕйы бавдыст, ома парламенты депутат Медойты Джамболатӕн йӕ депутатон бартӕ байсын ӕмӕ йӕ ныхмӕ уголовон хъуыддаг бакӕныны фӕдыл депутаттӕ не сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Парламент Республики Южная Осетия постановляет отказать Генеральному прокурору Республики Южная Осетия в представлении о лишении депутата парламента Республики Южная Осетия Медоева Джамбулата Рустиковича неприкосновенности и возбуждении уголовного дела. Абоны сессийы рӕстӕджы ма депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой 2011 азы паддзахадон бюджетмӕ. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза банысан кодта, ацы законы проектыл кӕй хъӕуы бакусын фыццаг рады дӕр уымӕн, ӕмӕ ацы аз 16 декабры ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ сӕ къух кӕй бафыстой фӕндоныл, кӕцымӕ гӕсгӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕй иу ивд ӕрцыд ӕндӕрӕй. Мероприятие инвестиционной программы по софинансированию реального сектора, он переносится на 2020 год и, соответственно, заменяется объектом Куфта-Квайса третий этап, который начинает реализацию, начинается в этом году и будет завершен в следующем. Раразмӕгонд ӕрцыд хъуыды паддзахадон бюджеты ӕфтиӕгты хай фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл 2011 азы 11 мӕймӕ паддзахадон бюджетмӕ цы фӕрӕзтӕ хаст ӕрцыд, уыдон хынцгӕйӕ. Там, где фактически прогнозные показатели уже были достигнуты, мы поставили ровно тот уровень, который уже есть. Это то, что касается доходов. Это дало дополнительно 3 миллиона рублей, 3 миллиона 9 тысяч, если быть совершенно точным, которые как раз были распределены по тем направлениям, которые были необходимы. Ивындзинӕдтӕ ма хаст ӕрцыд Пенсион фонды бюджетмӕ дӕр. Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ баст сты пенсиисджыты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уыимӕ. Что послужило поводом для вот увеличения количества пенсионеров? Во-первых, выдача паспортов в Ленингорском районе. В Российской Федерации пенсионный возраст увеличился в этом году и не засчитывается стаж, если он меньше 10 лет до 1991 года. На сегодняшний день мы уже выплачиваем пенсии. У нас вчера уже пошла выплата и не достает вот эта сумма. Базырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты бӕрндзинад. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы зынгсирвӕзджытӕн фӕфылдӕр сӕ куыст, уыдон арӕхдӕр бахъӕуы хицӕн адӕймӕгты ӕнӕмӕт ахасты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын. Тох кӕнынц нӕ республикӕйы зынгсирвӕзты цаутимӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ахуыссын кодтой Хурзӕрины микрорайоны сӕрмӕ цы зынгсивӕрзт ӕрцыд, уый. 30 адӕймагӕй фылдӕр райсомӕй ӕрывнӕлдтой хъӕды бынмӕ цы хус кӕрдӕг сыгъд, уый хуыссын кӕнынмӕ. Зынгхуыссынгӕнджыты бахъуыд зынг къухӕй хуыссын кӕнын, уымӕн ӕмӕ бынатмӕ сӕрмагонд техникӕйӕн ссӕуӕн нӕй. Знон бонӕй ацы бынаты арт хуыссын кӕныныл архайдтой дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хъарагъулы. Уыдон архайдтой талынгтӕм ӕмӕ сын бантыст зынгсивӕрзт иуырдыгӕй ахуыссын кӕнын. Абон та зынгхуыссынгӕнджытӕн бантыст зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын ӕмӕ ныр тас нал у, апарахат уа, уымӕй. Провели разведку, было обнаружено где-то 15 очагов возгорания. Личный состав был распределен на маленькие группы, которые немедленно приступили к тушению этих пожаров. На место вызова не могла проехать специальная техника. Было принято решение проводить тушение с помощью шанцевого инструмента. На протяжении всего дня мы тушили все эти возгорания, то есть и где-то в 17 часов 30 минут закончили работы, то есть полностью ликвидировали эти возгорания. Знон ма министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ахуыссын кодтой Ленингоры районы Ганчавет Раздахӕн, Цъолды хъӕуты, Знауыры районы Схлиты, Цхинвалы районы Къусрет, Прис ӕмӕ Стыркомы зынгсивӕрзтытӕ. Зынгсивӕрзтытӕ ахуыссын кӕныныл архайдтой районты ӕппӕт зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты тыхтӕ ӕмӕ техникӕ. Фӕстаг рӕстӕджы зынгсивӕрзтӕ кӕй сарӕх сты, уый фӕстиуӕгӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды адӕммӕ, цӕмӕй аудгӕ ахаст дарой нӕ алыварс ӕрдзмӕ. Барӕй хус кӕрдӕг чи ссудза, уыдон та конд ӕрцӕудзысты бӕрндзинадмӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады организацигонд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн. Ардӕм ӕрбахуыдтой театры артистты. Уыдон сывӕллӕттӕн равдыстой спектакль «Ӕмбӕлттӕ», кӕцы тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Мадзалы фӕуды алкӕцы сывӕллонӕн дӕр бакодтой ногазон лӕвар. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ногазон арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинады фӕндиӕгтӕ. Министрады ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Точиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый суыдзӕнис традицион. Знаменательное событие в жизни каждого из присутствующих здесь маленьких граждан республики. И мне очень приятно, что такого рода возможность любезно была предоставлена руководством нашего государственного театра. Огромная благодарность как директору театра, так и художественному руководителю, без которых невозможно было бы сегодня нам вот такое представление организовать на площадке Министерства здравоохранения и социального развития. Хӕрзаудӕн ӕххуыс сидзӕр ӕмӕ ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕн. Ахӕм ӕххуыс кӕй фӕнды бакӕнын, уыцы адӕмы нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй алы сабийӕн дӕр сӕххӕст уа йӕ бӕллиц ӕмӕ ног азыл сӕмбӕла райзӕрдӕйӕ. Иу ахӕм акци уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банчы хъӕппӕрисӕй. Хӕццӕ райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон хыгъдон банк ӕххуыс кӕны республикӕйы ӕппӕт сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Ацы аз дӕр ногазон лӕвӕрттӕ райстой хицӕн кары сывӕллӕттӕ. Лӕвӕрттӕ райстой ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма районты цӕрӕг сывӕллӕттӕ дӕр. Ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕрзаудӕны хуыз бакӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Как и в прошлые годы, именно этот банк находится всегда рядом с нами, оказывает помощь всем, кто в этой помощи нуждается. Пора приступить к этой приятной процедуре, которую мы ожидали. Я хочу сказать, что буквально вчера наш Национальный банк Республики Южная Осетия тоже оказал соответствующую помощь нашим ребятам, за что им огромное спасибо. Сабитӕн сӕ ногазон бӕллицтӕ сты алыгъуызӕттӕ дзаумӕттӕ, нетбуктӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй донхъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ хуыйӕн машинӕ дӕр. Скъола-интернаты хъомылгӕнинаг ахӕм лӕвар хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ йын хуыйынӕй ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн фӕнд кӕны профессионалон хуыйӕг суӕвын. Ацы хъуыддаджы йын ахъаз фӕуыдзӕн йӕхицӕн хуыйӕн машинӕ куы уа, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕнды дзаумӕттӕ ӕрмӕст йӕхицӕн хуыйын нӕ, фӕлӕ ма скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕндӕр адӕмӕн дӕр заказмӕ гӕсгӕ уӕлӕдарӕс хуыйын. Ацы аз фӕфылдӕр сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнынц, уыдон нымӕц. Уый фӕстиуӕгӕн лӕвӕрттӕ бакодтой фылдӕр сывӕллӕттӕн. Связались с этими детьми, им предложили, значит, высказать свою мечту, что бы они хотели на Новый год получить. И они вот таким образом устно собрали Все пожелания детей передали нам, и мы постарались их все осуществить. Практически нам это удалось. Очень много разных пожеланий, велосипедов. Все это мы приобрели, и все это мы им подарим персонально. Ууыл хӕрзаудӕн акци нӕ фӕцис, сывӕллӕттӕй бирӕтӕн фадат уыд сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрттӕ равзарын. Уыдон ацыдысты горӕты дуканитӕй сӕ иумӕ ӕмӕ уым сӕхицӕн равзӕрстой дзаумӕттӕ. Банчы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ лӕвӕрттӕ райсдзысты республикӕйы ӕппӕт районты цӕрӕг сидзӕр сывӕллӕттӕ дӕр. Плитьяна Куцты Рауль, информаци рауагъдабон. Ногазон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы уӕлвӕткон цаутӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ цӕстдарды инспектортӕ ауагътой профилактикон мадзӕлттӕ республикӕйы ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы уагдӕтты. Зынгсирвӕзты ныхмӕ цӕстдарды кусджытӕ бабӕрӕг кодтой ӕппӕт уагдӕттӕ, цыран уагъд цӕудзысты ногазон мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд эвакуацион рахизӕнтӕм. Нами были выданы предписания, где указаны, что запрещается в помещениях массовым скоплением людей для проведения новогодних мероприятий использовать пиротехнические средства, фейерверки, а также помещение должно быть оснащено эвакуационными выходами, и они не должны быть загромождены. В помещении, где установлены елки, помещение должно быть оснащено пожарным инвентарем, а именно первичными средствами пожаротушения. Арфӕйы ныхӕстӕ, дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты конкурсӕн ахуырады министрад сарӕзта фӕстиуджытӕ. Сывӕллӕтты равдыстой хурцӕттӕдзинад ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕн аргъгӕнӕг уӕд уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл программӕйы фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг конкурс. Финалисттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, дипломтӕ ӕмӕ конкурсы хайадисыны фӕдыл сертификаттӕ. Басгарынадон куыст сыххӕст кӕныныл ахуыргӕнинӕгтӕ куыстой сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Иумиаг куыст уыд тынг пайда ӕмӕ фӕстиуӕгджын. Ахуырады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг хатт зонадон куыстытӕ фыст ӕрцыдысты культурӕ ӕмӕ аивады архайджытыл, кӕцытӕ активонӕй архайынц сӕ уарзон хъуыддагӕй, райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Конкурс был связан с исследовательскими работами по сбору информации о жизни и творчестве выдающихся осетин, которые внесли большой вклад в развитие нашей культуры, нашей науки, истории. Ребята, вы провели огромную работу. Мы хотели бы сегодня отметить ваши успехи и ваши достижения. Ахуыргӕнинӕгтӕ бакодтой стыр куыст, бӕрӕг рӕстӕгмӕ бакастысты дӕсгай чингуытӕ, статьятӕ. Конкурсы хайадисджытӕй бирӕтӕ сӕ куыстытӕ ныффыстой сӕ хъайтаримӕ фембӕлыны фӕстиуӕгӕн. Зонадон проекттӕ кӕй фӕдыл фыстой, уыдоны хсӕн сты хореографтӕ, музыканттӕ, фысджытӕ ӕмӕ хорз адӕймӕгтӕ. Я написала свою работу про осетинского писателя Таймураза Хаджета. Со мной работала моя учительница истории Инна Илтиева Жанна Муратовна. Мы работали с ней около месяца. Также мы посещали родственников Хаджета Таймураза и брали у них интервью. И таким образом мы собрали всю нужную информацию, которая нам нужна была. И вот так мы сделали нашу работу. Ӕртӕ къӕпхӕны дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ хорзӕхты стыр хай лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты Знауыры районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕмӕ хаст ӕрцыдысты цалдӕр зонадон проекты. Уыдон дӕр ӕххӕст цӕудзысты скъолаты ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй. Плитьяна Бетиталим, информаци рауагъдабон. Горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй нӕ горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд ногазон бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ Харебаты Вадим, Хъуылымбегты Роберт, Тасойты Игорь. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнджытӕ Лалыты Альберт, Пететы Алим, Зассеты Максим ӕмӕ ансамбль «Ирон». Цымыдисон мадзӕлттӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ ӕппӕт уыдонӕй та радон хатт бабуц уыдзысты нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ. Иу ахӕм бӕрӕгбонон мадзал паддзахадон драмон театры бӕстыхайы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады сывӕллӕттӕн. Уыдонӕн ма сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой спектакль «Аргъау бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕй». Бӕрӕгбонӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ райгондӕй кӕй баззадысты, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕрвылаз дӕр ног азы хӕдразмӕ сорганизаци кӕны бӕрӕгбонон мадзал, кӕцымӕ хуынд ӕрцӕуынц нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, нӕ республикӕйы цӕрӕг уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл службӕгӕнӕг Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕ. Ацы аз дӕр та сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ ӕмӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Уыдон ӕрбамбырд сты паддзахадон драмон театрмӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ заргӕ зылдысты назбӕласы алыварс. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн фадат уыд паддзахадон драмон театры сценӕйыл аргъау бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕмӕ бакӕсынӕн. Аргъауы фӕлгонцтӕ сӕ аив хъазтӕуӕлтыл сывӕллӕттӕн ӕвдыстой хорздзинад ӕмӕ фыддзинад кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, ӕппӕт уыдӕттӕ. Сывӕллӕттӕ та залы бадгӕйӕ ӕххуыс кодтой, цӕмӕй фыдбирӕгъ тӕрхъусты ма бахӕра ӕмӕ фыдбылызӕй аирвӕзой. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕн ногазон арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахмедов. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад ӕмӕ артисттӕн, культурон уагдоны ногазон мадзал ауадзыны фадат сын кӕй радтой, уый тыххӕй. Посольская елка организуется непосредственно посольством и российскими соотечественниками, проживающими в Южной Осетии. Самая главная задача – это максимально привлечь молодых, молодых граждан республики к такому хорошему празднику. Это самая главная задача наша. И, пользуясь случаем, я хотел бы поблагодарить руководство республики, администрацию, творческий коллектив театра за такую предоставленную возможность, такой приятный праздник. Весь все население Южной Осетии поздравить с наступающим Новым годом, здоровья, счастья, мирного неба, всего самого-самого доброго и теплого. Спектакль подготовил труппа театра. Это уже не первый год. Я скажу, что очень профессионально, качественно. Мы довольны. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд артистты аив хъазт. Аргъаумӕ бакӕсынӕй уыдон райстой стыр ӕхцондзинад. Радзырдтой нын сӕ тӕлмӕнтӕ, иу кӕнӕ иннӕ фӕлгонц сӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕн фӕцыд, уый фӕдыл. Больше всего мне понравилось, как два зайчика бегали, и они очень хорошо играли. Волк сначала был плохим, но потом он оказался хорошим. Понравился зайчик, потому что он пушистый и красивый. Мне подарок понравился. Мне больше понравился волк и зайцы, потому что зайцы смешные. Мне очень-очень понравилось из сказки лиса, потому что она так хорошо играла. Но она была так, ну, такой красивой, такой хитрой. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уӕдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.